everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Hallelujah. Hallelujah. Mato toi tano mai le li nei vai ngala fiafi le fa o vino al mato unanga e la ia le li o le la ai el tupu mato ta pena le li sauni al mato te fa la molambo le mano lo ia e te moli molia le li la usava li lotto ai o fina malo o tamata pa ia Famiglia le tue la mattina o le di porcalame si o io ne fai wino o le vinga o le fa manu o le silisi ma tu ti avanti le ia lolo lo mato fatto va le tue ma ti ai mato oni mia fai ngado alleluia ai ali o Gesù Cristo mia mato tau talangi ai lo mana lo silisi famiglia ile ai no Cristo famiglia ia Samoa ia mai lava in tama tina ma tua se io lava alleluia yalo ma tu pulanga talavou o le manuia o Samoa moata ia tu moati at oil vinga nei maso o meu oil fa va alleluia ona Yesu amen alleluia ya tu io folofa ma fatalo fa tu ile pa ia ma malo tato ainga ia le tua le fa no pele le tua I so staff e fia me che lo pelo e fa
whunga mai sila mai mua mai ai ia o le whawawina ne o tato o unanga i e peo na iai o le lao ai al tupu ia i lau tau singa i aso taitasi ia walawa le mafutanga mainga ia oe pe le mama e ia te oe o whea lava po o le taimi o le vai ainga o le uli a o whea ngai mga luenga ia po o tiute foi ma matafa ioi i to tono mota malawa ia whaasili siliina e taimi e te fellowshipi ai ma le atalii o le awhawhine o se tangata e pele i lo loto ia o se uoma mai ia te oe e whaasoa i ai le manuia o le atua o talo whatu ngei vaenga le aso le au ngānulue i au whainga luenga ia i so se tue fia o lo whapena o na sala lauma ta ape ai o wā ia so se walawina o tō fia i oe le atua po whel kampani ngai te ngalue ai whea le aonga ngai ke ngalue ai o le whatoanga o lunga o le sami so se mea ia patalo fatu tato por kalame nei a fiafi malanga falalo patalo fatu foi le suma le toina ia le tinu malo fom fulu ia o le uso i le tala le lei ia ua manga lue ua lava le tato o nanga ma le fina malo le tua talo foi le suma toi malo se como mai no so malo luke ko ia le tua le ia le li ia peo no tau whaafonga mai whai lawa si malulu o le ne fo ia tunu o lo matou o mawai ia tarton foi whapena nisi o atunu whafo ia o lo ia i latou i le winter ia o tulanga foi sui o tau ia o aunga lava i o tau nei atunu ia o masani foi ai latou o lo o au manu nofo ai nei atunu ia o tatou i sa mo ia e oli ai le mafana ma le mata o fio tau i le aso ma le aso pe timu pe la e tu mau warta ia nei taimi ia ma nei voi tau lo mato ia fai asi manu do le tunu pata lo fatia i la toi lungo pe ngat fai langi ai no le tua ia ma se foi o tato paanga ia pe ona ia ile to finele ia naia lo mafuta mai America Samoa ia le toi toi mai no talo fatu ia J Brown na loso alo le lo e foi nei aso alo foi le mamalosi le upo le tuo ia wale tino keriso patalo fatu foi ia ne risa pine ma lo le se fu muia ia tai foi le mafuta mai famonia tele le tuo ia te ole la fa pau mai i tato lisi ia mai la tau o papenao na maua inga nei por kalame stemi o iluma ia e fatalo fatu le por kalame ia i le li o Yesu le vea lava nei swafa fai ma pele i o tato loto ia maua vea ia ole swafa ua mafua ai o na tato alolofa mo tato mawai tato te ngalului ia walawa le fina ngalo folo le tua ia le taimi ia i tato nunga ono le manu lava le taimi ia manuia foi le whenga iai au ngaluenga whai ui o nei aso ia lava se meo lo e maua me tato pokalami ia ile anga lei o le tua ia o le atu ina atu lo i le tamaya le tinu ia i sana saunoanga foi ia ai masi foi le amataino le tato pokalami au ke misia whai o lo e moa le wanoa ia o lo e mafuta mai lo ngota mo lo lawa ngofo i lo i ngofo i lo i e te whalongo le upo le atua ia e sau i puwai ia po sau i puti mawhanwhana ia e te relax mai lo ngota mo lo lawa ia mai whalongo le upo le atua ia mai kamo le share le upo le atua i ainga o le e masani ia o le larolangi ia i la tau lo nau mia le longo ma whaafonga fo i le fina ngalo le li ma le ngana whaararo le tinu tai pasta paua le spantalanga hoi pa tu netu la lasa ia na toi kia fono hapi atu la fo i le tino keriso ia ma le hatu tua ia mai na to malo fia pe muli multa ia pe ia por kalambe al grupo
Kingdom TV channel ia so taitasi ia pehula o le aso ia leua mai ai I le polkalame le whaingoina o le lao ai e tupu. Amen. Ia. Nawa e sila ane iai I le tusi na o Efeso ono. Lona foi pula mua ia e whangata mai le foi luas ma le wha ia o le last chapter le o le tusi Efeso. Ia ona tatou le to whalongolo le nisi ukola apostolo ia foi le mo Efeso. Ona mata upu le wha umai tusi ala apostolo. Ia mo le kalesia le Efeso. Ia le alau e sila le iai. I le umutala le o matu o ila lo le whapea o au penga whaaleagaga. Amen. O au penga mo ai. O au penga mo le kalesia. O au penga mo le kalesia I Efeso. Ia ma tana no so atu leo o le ko isi Efeso. O au penga la ia o au penga o ia o ngā ia. Kea koe o le ko isi Efeso. O lona winga o au penga ia le la ma taratana no atu ai le Filipi. Ia e au ngā mo Samoa. E au ngā mo le kalesia I taimini nei o tato iai. Le kalesia New Zealand, le kalesia Australia, Amerika, Samoa, Kukuila, Britania, FAALEAGAga. I le lalolangi atoa. I le mea e tau o le kalesia ke riso. O le tino o ke riso I le lalolangi uma mahatu uma. E au ngana ia le utanga lea. E au ngā ia le chapter muli le o le tusi ala apostolo Paulo le kalesia I Efeso. Ia mo ka pou malama. Ai whalongo I walawa I le whiawhine o o se tangata whatutua, o le kerisiano, o le tangata whatutua, o le tangata le tenga lua I tutono se ekalesia. So se I tua inga ekalesia, o lona wenga, e au ngā tele la mo e au ngā mo I maua, I le ulutala le, o a penga whaleagaga. O au penga ia, le tātou te tauina ai le taua I le taimi nei. O au penga ia, le ai se tino o au penga ia, e whaleagaga o penga ia. Le tātou te tauina. Ai ai lona ata, le whaata ata mai le apostolo. Poi le I au penga whale tino. O au penga o le taua whaleagaga. Ia e whaleagaga. Le anga kapu ele o kau makanga. O ke o kau mani tangata. A whape le kau ke kau manganga. So waka kau waila o ngā ingi kako peru se I turou. Kako karika o whiwhatawhata o pūlo kau. Me uma o le taua tātou. E whaaleanganga e le whatinu. Le alau lea mawhasoa tu I le whiawhine. E foi pule mo na luz fufa ia foi upu o le mata upu le umalo o lona winga e pupu la o le ata le ia foi mai o se foi taua tu ale utala foi mai o le mio le fanau ma auna o le penga fale manga e lua I tu ai ngā tangata le kau kalelu kala le pa mai o le whanau ma le au auna ma au penga whale nganga ai tatou wawa ai le wha ka o konga mai le apiskolo o le amakanga e le ngā whanau le kau kala ye o le tautala I whanau tautala I tamā po le ulu o le ainga tau kala I mea ka o le polonga, tau tala I mea tau o le li. O le li lea, o le tangata hoi le whaianga polonga. Le whakau ele pule o le li I. Po se tangata hoi le whai sana o whengaruenga. Ia, le rona wenga o tangata na. O tangata I ngā lulu ia. Ma whawhai ngā ruenga ia. E kukusa mal polonga.
Langa lai whainga ruenga I lalo lana whaatonunga. O le mea wera leo polonga I asonga mua. Mari whenga inga tuai. Ai whainga ruenga I re kōngia hoi. Ngā lo whainga ruenga I aso uma. Se ia o a inga ua malia ia le tangata le ke polonga I whasaroko e. Kua e ke anu ki saroko. Ai anu ke. Ia aru ke mingi o tato ia. O tangata ia whai ala tau polonga. O tangata ia le whai ala ko kama whainga ruenga ma kengi whainga ruenga. Pia kau wheroro la ngā kupulanga ni. Ngai lo ngā kupulanga re whamakala mai e whenga tuat. O koe ngā tangata ngā e whāalei. Lei ko kongu le mua I le la ma tau whai hui le whamutatala. Se wawe o kako o I le vaenga le ai le mele ta o le aupenga whaaleanganga. O le aupenga whaaleanganga la. Le whamatalatala mai le apostolo I langa kusi lenga mai a Efeso. O aupenga whaaleanganga e tau wai e Efeso le kaua. Le kaua lai whaaleanganga e le wharekimo. Ia, o lona winga, atu mai le keimingi o le karesia le unga koe, le unga tupulanga le unga koe, mako kako le karesia. O lona winga, e ka ua, mamana o mia e le karesia, Samoa, Amerika, Britania, Whelama. Ia upenga ia, le anga kusi mai le apostolo Paulo e le karesia le Efeso. E mga umia boi lai I te tonu o le karesia. I le au ngakupulanga ngei wakako ye. Ia upenga ye wha makalakala mai e. E le apostolo Paulo ia Efeso I lampusi ia. Ia ala ma tau whai e whamatala atu. Ia whai tau atu. Ia na whamatala atu le se ia o la ia upenga ia. Ele se kusi. Ngā lusu whaama veses. Al mele mate tau whai atu I hole. Se ia mau ese mai tangata ia koe ngā naka ia kua whārea ia. Le talo no mai lato sko. Ia ngā mau o mai lole ia whenga ia o le taua. Ia le ama whai taua tua whai ipu ia o le kasi. Tasi ma le lua ma le tolu. O le tangata mua la le, tasi rua tolu, ia, pasta. O tau le whanau, ia o tau whalongo I o tau matua I le li. Awa o le mea tonu lava lea, ia e awa I lou tamama lou tina. O le uru atu la fono lea, ua iai le mea ua fola ina. Ina ia manuia ai oe, ma ia e nofo tulu iai I lunga o le lau ele. O ai ngā ka mua leo kara mua mai e le apostolo Paulo. I le karesia a Efeso. O ai, o whanau. O kāka mua ai, leo whamangaku mai e le apostolo. I whanau a le karesia I Efeso. O le ale mele finangalo ele apostolo. Whamangaku mai whangau. O lea, ia usi kai ia I makua. Ia usi kai I makua. O le si vaenga le whai mai I. Whamai ia o tau usi tai. E o tau matua I le alii. O longa winga o makua. Le lau ke representinga le alii I le kingo. I o tau whalongo I o tau matua I le alii. Awa o le mea tonu lava lea. Ia e ama I lou tamama lou tina. O le ulu atu la fono lea. Ua iai le mea ua fola ina. Whamaia, o le hapa I ka mamar ki ngā. Le whai mei kula fongo se furu. Ia e ama I lou ka mamar ki ngā. Ama I lou ka mamar ki ngā. Ia e wha leva I ngā I waso. I lunga o lea. O le whonga ele fo I ngā mai e le kua ia.
ai le ama lai luka mama luki ngā pēng whamai e kula fōng, o longa winga, e puku ale o lau ka ua lau lami. Pe aka le ama, pe aka le ususikai i o kako mākua. E puku aso kau ke ola ai. Ai a kako wamwa i o kako mākua. E whaalewa lewa i ngā i o kako aso i lunga ngu o fōa inga mai e le tua mu kako. Leo koe whamakala mai ara apaskolo o Paulo. I whāngau, are e kāre sia i Efeso. Po o kamaiki, po whāngau a ainga, mātua, leiko kongo ore e kāre sia i Efeso. Leo sa mua ia o ko whāngau. Halleluja. Ko ke loo tau whānau yaso ni. Le whamai e ia le Timoteo, kusia Paulo ia Timoteo. Mai o aso e ngata e o mai e aso whaingata. Ko ke wa aila i te longa kolu mai ia whangau. Mai o lana mai o whamai e. Whamai a o whangau o leo si skai mākua. Mea ngā rewa kupu ia ngā kupuranga ni. A whai koe e mai moa mai o se tala mau. O e leo si skai lauka maa maroki ngā. O ngai loa re whamangaku o kuia o ele mau mea. Halleluja. Ai fia ola umi lungo al whangai le ere i e awa i loko māmaro ki ngā. Leanga o lea, leanga o kula whongo. Langa rea ka umai i kua i kula whongo leanga mai amos. Le mea leo le awa i ta māma tina, awa i mā kua. Ngā whaalewa lewa i e la ia. Inga o waso i lungo o le whungai ni le fua inga mai e le tua mo oi. O le wainga mua le mua mai a whanau. Halleluja. Whamai, ina ia manuia ai oi. E apa, i lauka māmaro ki ngā mau mākua. E ke manuia. E kusama le upua le atua. E le apa. O longa winga, e opposite le mele, e ke le manuia. Halleluja. Pea e le apa. O le opposite o lo wava, o lo le apa. O le opposite o le manguia, le kaukala i fo upu lea, o le a, e ke le manguia. Mafua mai sea, langa ke le o ava mai usu ska i lau ka māmalo ki ngā mau makua. Ia, whamai le si, whamai, ma ia e nofo tulu i ai i lunga o le lau ele koe mention mai i mele, le whamai le tu la fono. Ele ngakanga e manguia, ia le lope o kausanga rina siko. Amen. Ia por sara fo ia pas. Boa. Ia le tua. E ngofo kulu i. E umi o waso ki so i fua i lunga o le tonga ele elengi. Pe a e usika i ma e ava i loka ma lo ki ngā. Ale pa mai vai. E nofo tulu i ai i lunga o le lau ele. Amen. Ai a whai e ke le usiskai mai e le ava i loka ma lo ki ngā. O le opposite o le melea, e pūpū lo mofo ai le rangi, e pūpū o waso. Langa o au o aiho i mea whapema o whalongo o nisi kangaka. Nisi halo ma whanau o si o tātou katungu. O isi ka maiki o mkua i aka mamai a popoko ko i kiki a hi ua lako a onga i ume skema e whamanguia i ai. Ai ke i awa koe whaalongo kuka māmar ki ngā. Ua la vere ka wale ke ua umar soifua. Amen. Ala pe o kausanga muri ne meske. O lai ave langa whaako mai. O lai ave langa wha loia. O lai ave langa wha whaia onga. O lai o focus e makua o lela manguia kama markengi. Amen. O lea la ka uia poronga o makua e wha onga. Lea le mea leo kupu. Leo wha longo aku ara vere ka wani. Pe fasi hoi e ngisi ka ngaka ke ua oki e seikulo. Mafua mai nei sea. Mafua mai le mea leo le leo si uska i makua. Ma wha longo i ka māma ki ngā. E vea kua
ngofo ia o ke alu ngame ngofo ia ai lem faia mako o ma o mako e ba mai mako o lo le sky ma po lo poko I ve e ke uangi fai longa mau lunga mangi ai le sky ma e ava I lo ka mamoro ki nga fa mai lola I o kala kuspa ia e pu la o aso ele umi ele kulkulu I lo soifua I lunga ole fonga ele ngi e ususkai ma e ava I lo ka mamoro ki nga ne uva mai le ia la apostolo ia Efeso ia le tu ole kulu ia eu waso I lunga ole fonga ele ngi ia mai le ala o uma kaukala mai whanau ar fai upula le wha le ala o kaukala merkama Hallelujah le ua uma whanau a fai o e whalongo mai fia I le wholo ingo rupo le tu ai maise a kou alo ma whangau ala e kare sia ke wiso o kou ia I kou ki ko kongu ole mea ka ole kare sia ke wiso ia o ngā upu ia mo ko amen ia inga ia kulu ia loko soifua I lunga o fonga le inga ia e manguia manguia ngai o makua ia usul marulu manguia siau ka ma le ko kiki luas ku ka usanga o fenga wenga ile factory inga ia fa onga oi inga ia manguia awa e manguia for ka mamar ki nga manguia le ainga le nga karanga e manguia le ka sia manguia le mu ale nga karanga e fai oi ma fa ka inga I sia uso mo sia ku fa inga I le muri mai oi o le aka le afifi mai I le vaenga muri le o le kusi ala apostolo ne fa mangako mai le ia Efeso le o uma whanau le o fa lo mai o le ala o mal foi po fa le ala o kaukala mai lo la kusi kama ia fa lo mai la o ko kama pe o maua ma ia me le o e sau no ia o no le la ta me I tama ia via tu ia o le ko fia pa ia sa kala I whanau ia le amen ka ki le ko foi kua ale la ka wa ko ia o le tala la fionga le tu ole I fai upule tolu anga I fa ina ia manui ai oi o le polo inga le o le usta ia ngasinga ka mai kala le ia ka whanau tala wou a whai o e whaalongolongo mani fia file upo le tu e tā ua tele tailo loto I le li ua moa se wanoa te whaalongolongo I lana upu le anga a whai ngai ke muku oso I lota mamalo tina ia whai tau le upo le tua le anga o le polo inga ia e awa I lota mamalo tina ai sea ina ia manui ai oi a whai ngai ka kua uwai ko inga maloma kua pefe a kuni whea uia oi ngai le ususka e ke le uska a whai ngai ke anu lea onga ai ka uwa lea lo ka mamalu ki ngā onga oi on mea ngai ka ole le awa pe ke usi ka I ko kongo le whale e whai uma ko whea au ai e anu lea onga e laku e le whaalongo le whai a onga e alu aku whai mea maka ngai o lea onga e alu aku whai mea ta uwa lea ai lo ainga o le mea ngai ka ole le awa o lo le ustai fo I lo ta mama lo tina o ngol melo ke manguia I lo loto le tinu le amaka me feu pe tolu ai sea ina ia manui ai oi ele isa makua sa moa e ngake le o sa ngawhanga o inga ia awangi le uska a le mea ale saka ko wa ai mei fo ia I le soifuanga pe fo mako kupo ai mako ia e fiu wa mako e o whanga ia o lo suska ia ai e se fo ia le e ia lui kau o savalinga whanga uma ia le isa mako le o ia sama whanga ia awangi le uska ia but o ngawa e alua kui fafo aku male si o manga le o ngā lai kaunga exercise ai lo wahwai lo ka mamaro ki ngā
e leo kongo le o lo ainga e ngaka wa mfainga e exercise ngai kongo lo ai po kongo lo e kalesia ai alba kuifa e sia me ke lo foi ni era tu a le mele fie fa mafa ina ia manui ai oi le ala ko repeat mai lo i le tula fono le au mai i kula fono i nga mai ia e apa i lo tama lo tina ai sea ina ia e no futulu ia i lunga o le lau ele ia pe ia fa ku ia ko inga e o ke la o latinu o fa ia no grandchildren ai fia Richila le ivas fulu se lau o watu mar se lau ia e ava i lo tama ma lo tina i le ali ai sea it's o le faimo fie i o le fionga le tua ai sea fai mai le fionga le tua fai pule mua le sata tu fai no fai pue lua le anga o le mea tonu lava lea amen a fai lai ke le uska ia wai le fai a fai lai fina ngalo le tua very simple very ese fai ngo fie o le fionga le tua e ke le uska ilo wai le fai a fina ngalo le tua ele fa pe lai ke uska i kai pe on sa ngole tinu le fa pe ke uska i o ngolo ka mama lo kinga e la e usta i lo ta mama lo tina o ila ua i o suiva ai o le tua amen ia ma le ngana fa lo le tinu e le sa o konga o le fasfetau o lo usi kai o makua o lo ngawinga e ka umai e o o ka la ke usi kai ya le tua i le mata yo mafu mai sia langa ele o ke le o mafu ka maleri ke le o mafu ka mai Yesu di o ai le ke lo mafu ka o ai le ka usia manga va ai oi o makua ai ko la si ku pe ko e foi le va i ili per fas fai kaulia ole ava i matua i le o makua o lo ka mama lo kinga o la ua ia le la ke sui ku langa inga ia le li le kingo le haleluya ai o si ka ila ma e ava i lo ka mama lo kinga e atangia ma ye ma fa i loa ma ye o oe o le kama po le kengi e ke usi ska i ma e ava i le ai a fa i ke le usi ska i lo ka mama lo kinga e loa ai ma fa ai loa mai e o oe o le kala mo o oe o le kama o oe o le kengi e ke le ava i le ali pa fenga e ava i le ali i le ke le o ai i ai ma o ma kua le ko ke fa sanga ia so uma haleluya e ava la i lo ka mama lo ki nga le fa yaku ya oe ma oe kai ao le po kai ni uma amen ai o sika i la ia e ka uma ia o ngai ke o sika i le o le mangingo ia o onga o le fio pa ia le tu pe aka ko ka fai malama uma ia ai mai se fo ia o ko o halo ma fa nga o le kalesia maletino ia sama lai ki ko ma ua ele fa pe o ma fai ako a me o ma o ako pe perfect ma o la kai lo foi ko o la io ai fa fe kai inga o alu wai lo Yesu mo fa pe ngi o le nga o manga nga ai pusa pa ngisi ngi o nga ke boy o ka fai nga ele no kana nga kai pe fora ma o lo winga o lo kai mingi o le mo ka le ai malalang amen o fasi kai ka se si o ka uma kuai pe kai pe o me fa la kupu me va pega pe la vez ka vale mo me va pega mo fa o ia wa o la ver ka va ia o le langa o le makua makanga o sao mai nga me nga la ver ka va al ka va nga la kua lele kai sami piki o mai le langa sa o lai
kai minga ka ke dei loa Yesu ya le si meu sa moi la wala o nga walaki walaki a ngofu ya ko sa le sia so ko moi ve la wala ko la ku ya taxi ya o laki o nga le farku o le fa fe ngai nga mala ka makenge ke le lopo ke sa e va lo po ku ka o ku ya lo ko moi la a ngofu na mo ma fo de kemini inga o ko ria Yesu fa persone e ala le me le ma finga ngalo le ku o ke faia ole o lo le o ia amen awa nga fa pe o mai ngai kai mi o ke le lo ye Yesu mo ko ria Yesu fa pe ngai o ngale ba nga uma nga pe pese le o ma fe ave e ko nga ma e lo kai ka na o le ale mo tu o lo so i fu le o ye o ngo suli ma ka usanga viele tu ya viele tu pa o no le mele sa eta u le I le foi o pule tolu wa ele ngata man wi ai oi ma e no fo tu lu ai lungo le lau ele ma ia fo la mele sa eta u wa le fai me lo wa ngai ka ilo voi nga o la ma pe ku kusa mangi o la sa o le tina ya ngalo le ia malisunga o fe fe ia tia fau ia mau au na le tu o le la tu te moli mawina le o langa sa sa vali ma ia le tu o le soi fu ma le ola o lungo le mata u polista le la sa eta o tasi le o penga fa ale mama e ma fai ai ele tala vo ele tamba ma le tini kai pela le ngai ka o le alo poto lo wata mai po au fa ai longa ngai ai sa lo kala fo ma e maua lunga le fa longa le valusanga ma le sesai ai sea o fa longa ma e ke au ai le vanus fulu e ke au ai le ivas fulu e ke au ai le ova marcela e le o fa longa la lang au ngai ke ua don't take us wrong e a ngalo tikeri mo ela nga luenga tau se lo ainga malafana pato le o le au penga fa le manga le o le tau pule o le ava ma le susta ile tu po lo ta mama lo tina le nga le fai mai le fai mo a wa o le mea tonu lava le so ska nga so I fu ala I lungo funga ile ni e le se le I ui mai le mana voltina se tu o le si mere campaña ne o le urua I kula fomo amen se vai le o le mo manga ya mele e afifi mele kusia la poskolo ya Efeso hallelujah ale wo so mo mua mai fa ai sia la ngor generation le la mu ya amen hallelujah o fa nga o generation le la mu ya le lungo so fonga le la wo mai lo la ya kupulanga le kongolo amen o ar kupulanga o kanga kamakua la ye le kai mi e umai le wo train mai le aposkolo e kupulanga le kargo fa nga mole lumanga I o le kalesia amen usa le lei ala marke mingi wa ka ko ye ne foi wa fa so ko le wa kupulanga le ke ye ya so mai mala sunga pas ya o ka ko fa nga o kupulanga na le pe le fa mafa mai ye kusia la poskolo o ko fa na nga ai ja nga o ko le lumanga I o nga ruenga le tua le ale me como fai e kupulanga le ia ko ususka I o ko mako ko nga ale o nga manguia le o ko ai ja le nga o kula fongo mua le ia le o le ususka I mako lua e umi ai la o waso lunga o le fonga le e kulu ia le ku waso amen I lunga o le fonga le nge o ko ka ko ngofu mo ko wa fio amen ai fai e ola fa na le ola nga foi le ususka I makua
Fiu wa mākua e whai aku ai o ai whai ar me loko iai. Hallelujah. Ia ngau e lo Samoa. Ia ingisi o mākua ako ngola e mai mua mai mi whalonga longa le upole tua i o ia la kou mea whapenga. O wha ngau aka ma mai koi kiki uma mai ia onga maolunga mangi o lako whailonga o le wha moe moe koe mākua o le ala mai il manguia. Ai le loa, lai whewa i male ususka. Lai whewa i male apa. O le ala me o iei. Ka sao lea, loi umi o le lako soifua i lunga o funga e le ereki. Langa lai whiua mākua whakua e oa. Amen. E le whalongo mai. Amen. Ia whai o e mai mua mai o se karavou. Le ke whalongo mai e kausia le upo le kua. Mai a lofa mongi o mākua. E whakausa o ai a o e whaswhakau. E kulu kulu iei o waso i lunga o le whonga ele ufua i mai le kua. Mo e. Hallelujah. Dia pasta pe o. Pea upo te ina. E pa utulu vao ai whaamanu yanga le tui lunga e tui whanau. Amen. Le si mea le tinu le whaamanatu mai le ngang pa ia. Mea leo o le o lou wa ai maua lalo i lukta mama lo tina. O le si mea foi lele wa ilis ka mai kiki wa koe mai longa mama lo tina. Ia. E o koe inga marumakua me whapenga. Ia. Ole mea le fia koe o sautala i mea lea. O ngā wai ka miki whapenga. Pe ia olo i kenyi o your parents interview. Mai se la kenyi whapenga. Pongi mea kumu hoi. Pe e musi arma ave lonta mama lo tina. Ka ngu elolo po le tu. Au ai ke mai lea. I lo ki ngapa alo maku. Amen. Langa o kalanga kuspa ia. Kalanga whata oto. Hallelujah. Ole paftai le tu lana upu nei mai foi a fai umi le kaga fu foi mea lea. Au ngate. Kongo e makua i au ngā i le ngata i whanau o mātua. Amen. Pe o ngai sauno, a whai o whalengo longo mai seisi fo i o le tino ke riso po le whanau o le tua. Ia leu tue whamanatu mai le a fionga le tua mo tātou. Tarabo. Au ai ke whakamala i awa ngoanga wa e maua. Ia e awa i lauta māma lautina. Ai sea. Le anga o le mea tonu lea. O le mea lea e sako i le finangalo le tua. Pe ke ko anga i le loko. Pe ke wha maongi i le mea ngai ke ko mitai. Ai ai le awa i lauta māma lautina. Mai maukoi. Mai maukoi. Mai maukoi. Ia pe ia o le mea le sau māku. Pe ia ngai sau no le tinu. I pole ale maua lungo o le kulanga o lua o inga. Ma whailonga i ke maua. I le ise me silia kungo le penga whaelenganga lea. Hallelujah. Ai sea, e ke manguia ai. E ke ngofo kulu i ai. Kulu i ai lungo o lau le. Pe ona polo i mai le tua. Ia le lik maa, ia le pole tua mokako. O le tauwi o le tangata awa i onga makua. Amen. Le kaui o le kalavau, kaui o le whanau, e awa i matua. Praise the Lord. Lea, o mea i o le manguia. Lua, o le umi o lo soifua i lungo runga e re. Ia le lik. Whamangianga ia. Mo oi, pe a whai o oe o se kalavau, o oe o se akali, o oe o se awhawhingi e ke awa i loka māmaro ki ngā. Amen. Nā rewa mai le kusi, o lea, o le kūra whonga mua le. Ia e awa i loka māmaro ki ngā. E wha lewa i nai o waso. E lunga o le nguku wa whoa i ngā mai. E owa le kua i a ke oi. Hallelujah. O le ale opposite side o le kula whonga le. Pe a kako lea awa. O lea, e short life whakako. E cut short takako. Aisea, langa i leo ise awa. Ia kai pe o le mifo i o le mele whasoa ko ia pasta. Le mele o le mai maku. Oka o kai.
Ashe gala pa si sele ngang ngol ko ingam polo makua fo. Menga dia mai fa ngang. Ia. Si sele le ngang ngol ko inga polo makua pe amu ho le. Ia aka. Ia pe ye fo inga o ye ni me tau. Awa muso ku ko inga malo makua. Ia tau o tu. Mi ia le tu. Ia, ora vai nga mo le. Pas. Ora ka o se mai. Ia, mai. Se tolu ia telefono nga. Lera la ka kikilo. Ora nga ese la dis ka nga le wo ia. Lera se feita wa. Ia le wo mo to fana. Ke ko fola o ia ma. If you want to live long on this earth, obey your parents. Ia. Ko tau ia sa mo. E mau lunga aku le whailonga o sa sae marwarusanga e i so se tike lion ngi i soi whanga ka kuke Amen. A maongi lau se sae malau warusanga ea e manui ai oi e te nofo tulu i ai lunga o le lau le Wha maongi e tangata e umilonga soi fua le maungia Amen. A whai o i se tamaha se tulou po se ki ngā o le walus mo kupu Hiva sepuluh mong kupu kausa o lai soi fua mai a whapea eke o sou makua po sou kua halo o longo makua ni mea o le kani ngā le mea Amen. o i ngā eke loa e pa wheo ngā eke mai moa mai o le makua o sou kua a e makua lea ua loa po iong kausa o ngā e loa lea le mea sa whai halo ka mamua malau ki ngā i o ngā makua o le usikai ma le awa ia kako o inga mai lona ia se mea mo kako Ia le li a whaila ka ke fia manga ngā o ia whape ngā fo lo kako soi fua ia umi po o lo ka mamolo ki ngā le ka ke wa ia koe lai soi fua a o fikus fulu waris fulu iwa sumo kupu kausa kako le ninga mai le se awa o ngā mo kako Amen. le me whai Ava i luka mamaro ki ngā pole an makua mawa iai ma kausi wale kausi wale awangi e mai a mai a ave whare mai a whai mea uma inga ia malie lau kausinga i o makua ia o ngā loa hoi leo lau soifua i lungo ngei i lalolangi ia ko ke a fio ia mangofo i fo o le aka a koa ngā o mere i Ya, ora ma o riso yo pua. Ese foi la tangata le lo menche mai foi pule fa. Le la ma fa tau atu. Hoi mai o touta ma foi. Aua nei tau fa ono atu ia o tau fa nau. A ia tau si atu ia o inga. Ma apo inga a le. O le ala o menche mai I kama. Whamaia, o touta mafo. Whai mai aua, ta mā aua, le tau wha ono atu ia o tau whanau, a ia tausi atu iai, mua, tausi atu iai, ia o inga, maa poa inga, I le ari. O mea kau lea pua le manga o elfo iupu lea. E whai e oe ka ma, ngai ke mai mo mai. Mare, maa o leo kau kala, mare sunga i apa. A o iei lea, o mea e ka kau I le ri, o mea e ka kau I le tua. Aua lea o iei ni mea reanga. Amen. Ranga kere maa kua ua lako, o a mea le o lako. Se a whai mea kau le kuru. A koe whai mai loa ia fusu lo. Wai whapenga isi mākua. O le mea ngā re mga o ia leri. O le whai o kau o whai misa ma whai vai ai. Le ai. E leo ngā. E leo lea o ngā Yesu. Amen. O lea o ngā Yesu. Ia e alo whaku I lea I lo kua ma lo loko a koa, ma lo malosi a koa, ma lo kingo a koa, ma lo wanganga a koa. Ia e alo whaku lai lo kua oi. E pei o oe lava
ia te oi. Wa onga ngai Yesu. Le ane fasi fai kau whamai. O tau ta mafu, aua nei tau wha ono atu ia o tau whanau. Basta. O le a sau si le fia le winga o le upule. Le ufa mai I, le ua lapaka ia I kama. Aua le wha ongo ia o tau whanau. Amen. I ele tu maria foi so son ele uso I Abraham. Ia, I ele tua. So I Abraham fa mai fa ono o lono winga o le fati ngā po le whaita. Ai o le ali sa e tau. Aua tātou te ao I ina. Aua tātou te whao so tātou whanau I meleanga. Ia. Po le whai o tiu tiu tama. Nenga ka o whao ongo. I la wawa ia I loa. O le whai o tiu tiu tama. Langa le whai mai le whai ungo le whai ungo. A ia tausi atu iai. Ia o inga maapopo inga. Ia o inga maapopo inga si. O le aua tau te whaano ono. Le ala e whikau I le whea mali sosangi mea Abraham. Ia le tua. O le tātou whati ngā lea I whanau. O le tātou whai o se mea fo I lele kai peonga I saungoa. O le mea le tusa mai whina ngā o le tua. Amen. A ia tausi. Tausi atu ia te I lātou ia o inga. Māpopo inga. O lono inga. O le whaano ono I sawa fo ia sosoangi mo le tātou o whaafonga. Nongo winga I kaunga ke le whai arolo ki uke malo mkawha I oi o a o tama. Whare kongu lo whanau. Is that right? A whaina lo mar whana. Amen. Nā, ia. E le I loa fo I la ele tala wou po whanau. Ona ola I lalo ta upule o lusista I male awa I mātua. Pēi le kaunga e sasa, pēi le kaunga e awai, pēi le whaukua iai. Ai a le whai alola le tiute manu ta whai oi lea tātou tama. Ia o kako whaongo rola I o tātou whanau. Ia lai koe whai koe reo le skeimi ai ako mal whaiko. Ia o ngā o leo ti ngā ia te oi. Ia le whemetala tuspa ia, o tauta mafu, aua nei. Tau whaono I au tau whanau. Māngai pasta. Ia le Māngai I o le maenga le o I lau saunoanga. Po I le awa o le akari. A kako kilo I le tusi whata oto. O lai whaka oko le lei mai le whata oto. Ia le aka o le momo le ainga. Mai se ka mare akari. Whamai. Ia ao le tama e tusa maona ala. Ao inga makua. E le koe kea e se ai. O le roula lea le kamalua. Po le tama. E kau o ma whai le lei ko komu o le ainga. E lua la vaenga le whamai. O le whamai. Aua le mua mai le wha ongo. Leanga e lua I koe inga o inga o le kupu kongo o le ainga. O le tangata po I lele ngā ke o alo ngā kari I le alofa. Maleka ngaka ngā ke o inga alo ngā kari I mo le ika. Sale, o whawhia mo whakuia ke oe. O whawhia mo whakuia ke oe. Ma. E le o se o inga o se alofa le mea ngā. O le alo mea le mo whai lo wakari. O ngā wo e wha ongo I lo wakari. E ke le o inga lo wakari I le mea ka o le alufa. O le si mea, waku wainonga e o lo wakari. E mea ngā waringa o solo wika. Lewa e le awa oa mai o la kiki e kusa ma le upo le whakaoko. O le tama e tusa ma ona ala aonga makua. O le ke mea ke awa oa mai lo wakari. Mai o ke mea o lai pepe, o lai la kiki.
E kupu e ala ka mikiki se ia o ngamakua. Pamela kusi ea e amakua ele ko ke ese. Aisia langa sa o ke mi langa e o mai. A ole mo mai fa mai. Au e ki fa ongo I fanga. Ma fua mai le ese. Lewa e o I lo wika. A ole fa lo lavi. O e mafua. Lefa ko e oso ku fa ku I lo ka risali. O ke o lola. Au ke impia. Ara ki kilo mai ia lo kari. Ora fai mai mu lo ka sengi. Fai mau la ka pa. Ale ke au fa ku au ko lo au ko impia. Ara ki kilo mai lo kari. Le ke ni. Ola ke o lola. Ola la mele la moya o. Ola eka. Ake ni lo ele se. Ko tenga fai lo kani o le imu o le lo ala solo mua ya o le kama. O le kama le ka kala e foi pure fa. Le ka kala ya o. Ka kala ya ma u. O le mela nga ke fiu o ke fa ku lo kani ala fai. Ia e o solo mo wika. Wa e ka kala lo I lo wika. Au le o I le lofa. Ma fua mai sia o kuaina e o lo kai. Le wo o makua. E ko e ngau o kula au. O le au. O too late. Ku so sia o nga ka o kasinga o nga ka o fasfai ka le. Mo ka ko ka ma. Fai lo ka ko kiuki. Awa ka fai lo ka ko kiuki kusa mai mele fina ngalo I le ku. Kau ke le ki ngai. Makua e ar ka mikiki Fai au wangi kango sesi mele. Ai ki ro mai. O lai fai ko orfa ke kai. Ke le ingu ia fiuma. Ke le ingu ke. Ke le ula. War me ngai mau fu e ka miki. Nga ngai anu o mai ka miki ka kai muskari ki o ula ku. Mafua mai sia, mafua mai ara ia ka ko kama. Lan me o ringa fa ongo I ko fa. Ongo o ko ai o nga o ka mai ku sa mo. Le era o ongo makua. Ole ko ke se ka mai ki fai o me le kusa. Ale fa mai le kusa o ka ma kusa mo ala. Ongo makua le ko ke se. Pe ole kasinga sai ba lo loko ka fai ka. O lea o I le leika. Ai le lor tama. O ia e mafua. O ia. Wa kuai o nga wa o le longa kari po longa fingi. Lea lau koe kam fai koe kam ngau tulo. Ia alo mafa ngau. Au le mafai. Wa tule. Ia ika lo. O lala me la kupu le makua maringa. Fa pena. Ia nga upu feku wala me la fai lo fanga. Fa pena I si maku. E fai ia feku uro makamiki. Ia o nga ka ua mase a onga mo kako u. Ia o inga kako fasfai kau. Amen. Mai sia kako tama. Ia o ulo me ngi o ainga. Ia mai sia o kako ye kongo nga ruenga. Kale atua. Mare kale sia. Langa kusi le mai a Efeso. Kusala, o kusi le. Ia moka ko I le anga kupulanga ngi moka ko ye. I ko kongo le kale sia a kemiso. Ia pasta pe o se o le ko fa ko vai nga le. Amen. Mana ia I o le wo ko e kilo ngai le fa pertania le tinu. Ngo le mana e foi melinga metina ia ngalo fa ono e tai tusa male upu fa tupu leita. Ia. Na fe mele fa pertania le fe pulo tato ia mai you fathers do not provoke your children to wolf. Olo no winga. Aua e te wa fa sa mo le pulo provoke o le fa oso. Li winga la fa sa mo fe tau fa pertania le fe mai you fathers do not provoke your children to wolf. Longo winga. Aua ka ku ke fa oso inga ka ko fa ngau I leika. Ia pe o le ka e tala fea ngai le me faso tina ia ngalu.
La ese le tāua le mea lea, le tino. Ono o le mea le whamamafa mai i. O le training ingo whanau. O ala whanau. Mai ia tausi. Ia ia tau i awa inga, maapopo inga. From what time? Or sitting up? Ia, mai ai le keiminga pa ui fwai le keinga rana. Ia. Se yo inga makua. Ia. Kei peila sinoko mai kala le Mai le menga kupu ilo watali. O alulo piki mai le aunga. O wa aila i si o wakali. Mo makua i fefe a mako whauga me kilo wa iai. O ka mua alfale o ka aloro pininga. Ia nga maka mua ko alfale, asang whae le lalo, ka kufusi me se o wakali. Ia usili e pola almen kupu, ia ai kusa o oso le ika o ka makiki. O ngō mea mawhai a isi ka meki Ia lau alak longa i ronga ika ia whai lo ngō le mea o waika. Ia whasau whai lo i lalo. O whola i ele upole atua mo moli mau i whakanu o ola me lo ola ngari atari. Ok, ia se me whapenga. Ai sea, lea nga ufale a onga mai lo ka mamaru ki ngā o le lia. Whapenga fui lau ko. Le Oura iki mai awa o to. Ai le ola me le tusa mai fina ngalo le tu. Ia o lo le avanga i luka ma. Ia ka walea koe mai fina ngalo le tu. Ai o le upule tala no ina tatu. Tama au kako ki wha ongo e kako whanga. Kai pera me lenga sa ungo ai. Wa ngo sisi makua. Sei tulu. Ia koe ngā mea. Nana mea. Ia, ma hoisa saris kai. Ia. Ia pesa lai ka nga koe so hakulkulanga le so anime ko tina yanga. Inga ia tato tausi atu ia te ila tau ia o inga mapopo inga. Ia. Kusa o lalo fa ipule fa mai ia kausi aku ia o inga mapopo inga. So pero upu ia lua. Linka i ngai lunga mele o kupu i lunga. O mele o kupu i lunga. O ngā ua le whai ala le mele piko ia. From the beginning. Pero winga ngā lau si. Usa le mele le ua misi i kama. O ngā whai i le kama a o laki. O le a o. Ma le wha kongu. Ma le a o ai. O le mele le ua misi. Mene. Ia au le a foi au le fa au so ma le fa ika e ke le au ala e ke le au ala ma fu ai ma na ia tele le pule o le o inga ia so la le o inga le include como lo la marsasa ia wa le ma ingi pa ko e ro ka me ki se la me la fa ia mai le la titi ke pe le sili kai mana tu aka ko mai kau le kusi whakaoko. E se marmai. Pa mai a e sasalo wakali i se la au. E le oki ai. Ai lave a inga i longa nganga mai se ori. Si? Aleluia. Alanga le o kaku ngofo le kung. E sasa kulo ai. E le makua riska mikiki. Alo vili leo leo. A ore kaku ukari kungua. E wha vai mai le upo le tu. Kako wola mai ai sa mo fa pe ngar finga o kako mako. E se loa ia pingi no mo la palapa. Ole ale la au e se mongi ole upo le tu. Sasa ile ai. Au ke sasa ile ika. Sasa vai se kulo. Fu e vai fa ma ingi sa ki angiu. Wa menga sa fu e ka ko yeso. O le fusi pa ia e sasa o ka wa ia ngi foi vai kai vai ni melo wa apar ma ia nga pa le ma ave ro kam o la le o idea o ika o le ika le fa ki mo ka le mai ele fa ka o ia o ika me kusa mo o le kanga e alofa i longa kari e kamo e sasa la fu la. Amen. Fa melo la ele o ki ai la. Ai lave inga mai longa nganga mai se o.
ia o sasa le wo fai ka ko samu ia pa le amo pa le u se ku lo ia mai ku le ama amen ku so le se senga so ia ka ko le poko male ka ko mala le fio pa ia le tu amen i o ko walo ma ka ko fanga langa o ka ko kiu ke le e fa ka mala lo ka ko ma se ka ko o lo ai a war ki nga ese se a o sa se ka maki e o foi anga i lo ki nga se me wole ko mu foi se ka maki e nga ki nga le ke ka wo mar ka ma fa pe nga wi mortina e ka nga ho me a ka maki o ngi ka wo mar ka ma wa e lo ka ma ya ala ku lo mar ka ma fa si da po o ke lo lang sas wale fuspau ia wala la pau muri no ia e kene me ora ngau o vai a ka fu le se kulo wa no le mu yo o mo fu le ora le sile me le tele na fa ina I fa na ko o le tutu fa ta si le o tamama tina ia pe ma lo sia ku le sa wa ale tina il tama ia po le malo si foi o le tala noa le tama e vai le fautu al tina vai le kai mele il tama como le inga e le kai mele il tina nga kama e kulikulia vai kai minga ia e tulitulia la e fana le kanga ka vole le lai loa le fasia ila ko ia e feiva voi le la ka wai ko inga pe le mo ke lo fa no ka mai le se sama ko mo ke lo fa mo ki ngai le sa wa pe mo ka ma mo le singa ku la ngale ka u so so ni mo le tato o ngo le tala no le aima ina ia a wonge misi ka ko le pe nga fa le nga le o le ava ma le sta male tiute male mtafa yo tama o ne fa o no ya tato fa na ia mai se foi fa na le va fa na mama tu amen kwa la ngarenga o so mai ale ku se ala ko skolo mo mai ala fa o ko fa nga ale fa kwa o mai I le tama pa e te si ko ka fa so le ke lo ma ele la fa pa mai ita o no tato tsain ia le tu ai ka fa o ma pe I le va nga le o tai o le si me o le ma na ia tele le mele sa le fa tai tai nga le ngai o mai ia mele o le sasa ile o ia ke le io o alo ma fa nga o ia ma se fo io ke nga ma fio la fa kasi o ye le fo I sasa ko nga ma lo ma ko ai le ia fa inga o le ala wo ka va ai el kai milni le mangu wi o ngi ka ma wow io la sa o fenga sasa le ma se le o fai fa o ngai le ngaluenga le tua e fai ngaluenga I tulanga mo lulunga o ngo le sa o ngai le sasa le tausi le alofa ile alofa le inga e vai o manga fas e o manga fas e ma ko sa o ale mu ku male se kulo e ko me ko fa sa fai ya ko a me lo malu po ia va me le ala ngo fue a o ko me le ngale un malo sasa ya o ko ya me le fa pe si ai tausi atu ya te la to ya o inga ma po inga pero es va nga o le linka nga il mele ka ke ia mo o ta ba ai le wo me fa ngai kai mi ya mo mangwi ngi ka me ki la kai ka ba ai amen o ngo nga dwen nga ma tu wai le a vekus ya le o le ka le sia I Efeso o ainga le ko como le ka le sia Efeso o le a vekus ainga ia le tu o le ka le sia le orla le ka le sia I Efeso le nga mai a poskoro pusia I kama o kinga o fangau inga ia malama lai le mele ko fa mangaku mai la poskoro inga ia manguia haleluya
manguia ele ainga manguia le kalesia Amen. ale manguia ainga ele manguia vo Efeso Hallelujah. ka pe nga fo ngi kai nga ko ele kalesia ke mi nga ko i a manguia ainga e manguia vo le kalesia ke bis ale manguia ainga ele manguia vo le kalesia Hallelujah. le nga ka wa maka mai ainga manguia nga manguia ele yo le kalesia Sa la tofine ya na ya. Pe yo sa si ko inga. Fai melo ko fai a or fai melo que fai. Or bela ka or fa omo. Malo na ya. Ia le tua. Ia le tua. Tu lo suma. Ia ona ole tatai. Au salo le fa ngata mai ita tau. Te mai ko patao ia fa uma fe ala ngore me la ngor chapter muli le o kusi le mai ia Efeso so le ale mo ki ia le ma ia le vai ngare o ta fa so ko o ia ona ia nga ona i fa nau ona i matu ona i ainga Hallelujah. A faila ia nga i ainga a maka ku ia ainga le mangu o rongo ngor mangu ia le e o ku ma ainga fe ko mo le kalesi Amen. Hallelujah. Ore kusi nga mai sa o a psikolo i mole kalesi ele mai a vesi me le nga mai lau ko mole kalesi e Efeso e o lono wing ore kusi le mo ka ko Hallelujah. ka mi ke mo ka ko ye fa manga ku mai o to wal maka ku fa ya me se fu ka ko makua inga ia o inga ka ko me le fa me la posko Ia le. au o le fa o i fa a ia kausi ku ia o inga ma popo inga ia manguia ia pe o xa le ko le fa popo ko le pasta o le tatai masalo le fa ngata mai I ia tu la suma ia fa mo matam tau Ia le. Alo fa tai tu tato ainga. Ia le tua Fa so me se fo io le tato ngal le fatas. Ia ia manino malama le upo le tua. Ia mo tato lava fa tai atu fo I le fa no ino lo tai. Ia ma futa fo I ma fa lo le upo le tua. Ai mai se lo fa so atu le upo le tua. Ia I ainga wo mai masani Martino ke riso ina ia fapenao na tato fa mafana I fa le mama le lava se isi mea tato te mau ai le moni ma le mafana fana I nei foi soifuanga lo tato iai lui tau ma fa fita uli o tato savalinga ua na o le upu moni a le atua tato te mau ai le mafana fana ia ai taton ia o le fai unga leo tato po kalame a one sia tato taulanga fiafi pe tu la lima o te penaina le sunga le fafi ngainga ia fiu ia ma se foi ia o lo ia fu tato po kalame o lo mulmul mai ia I pei ona ia ile sunga le fai au ia taisia I se sio ia ile por kalame ia faia lona finangalo ia ma le sunga ia Vincent ia o le tato por kalame o Israel no pa ia ia ile nei lava fiafi a oni MCA ia au tatu pokalame na o lo ai tupu mo oe mo lo wainga ia e whapenao na whamalosi ai ma whamanatu mo tātou le upua le tua aua nei misia e tātou ia nei taimi ia o le au saunia se talo e whai wina ai tātou pokalame Hallelujah whai tele tamā whai tele Yesu Keriso whaftaia nganga pa ia I le ngaluenga mai a ea wa uma na e whaia mo I matou uma le tua matou whaasoa le li matou tautalangia le tua aua fionga mamana aua fionga pa ia le li ina I mawhai le tua na matou whaasoa le li mea lofa wha le nganga maisi o le upu ola lau fio ina I mawhai le li o whaola I se nganga ma whaola I o matou ainga I o matou sava vali le li e tusa mata I ala wa uma na I whata oto mo matou lo fangia le li ia por kalame ma fuafuanga turn ne fiafi so se au onanga mai se o lau au whai ngā luenga tofi le li
I lau whiau ma lau tala lei, ia i le tua. Fua i le malosi, ia i le manuia ia te i la tau e tautalangia ai le tua lau upu. Ina ia ola, hanganga o Samoa o lo tangi mai ala tamā, whamanuia i le taina, ia le atinu malo fulu. Ia tulu i pea lona soifua. Lau le lei, ia wale tua le matu au onanga ia te oi. Ai maise le lie, o le tino ke riso, lo mai mo mai, ma whafunga mai le aso ma le aso. Ina ia whai le li o ma whangaina o mātou loto. Whangaina le li o mātou anganga. Ina ia whai le li o mātou tawatu lau whaolatanga le li. I se tangata o loo mana o mia lau whaolatanga. Le al mātou ta talo ta mā. Whamanuia me le fiafi, whamangalo i mātou uma le tua. Se mea ua le tonu i lau sila sila. Ua whapena le li ua le tonu i lau whafonga. Ia ui mangalo i mātou uma i le toto o le tamai mamoi. Ono Yesu ke riso wala toila mātou talo. Amene. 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 Ia. Ia le tua le fiafi, soifua, mai amanuia. Le manongi o kumana au ato sinai luka mawhau hau o tua i pēra mara unau nau ia o e Yesu mara tapa amau o ai la marisi whainga le lano langi te whai au kōli ngai nasi la mara o tali au mai lau mamau le aso le leu au mau lata aiga le lano langi au tamusu sauni au isi au nu le lano langi au tamusu sauni au isi au nu le lano langi au tamusu sauni au isi au nu le lano langi au tamusu sauni au isi au nu Mani mau au wala pia pai mo pia ona tua se tala pa wana ole oti ma se o ye to tele lo au ai ho e ma o mai ma ti mo ila to mai o pa ya ina ma muli muli atu ia cha cha ina pa wa e pu ti alo la to au wala ina manuia ai pa ali alina ole ti o mai le unga e a pu ina sia mana tua ole mau o ana e pa ole ole le tele o lo o mai ole o ti silo na mano mala au ya la salo o so na mano le la lo la ni o to sa ni o si o nu le la lo la ni o to sa ni o si o nu le la lo la ni o to sa ni o si o nu le la lo la ni o to sa ni o si o nu